Masalimo 119 verse 105, mawu anu ndiye nyali ya kumapazi anga, ndiye unikira panjira panga. Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu a escom, akhala akugwiritsa ntchito nyali za koloboyi, koma zikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo, mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku mmoyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V and V komanso ulalo online, tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mawa wina uliwonse, mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine mbusa Joe Kumphasa ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Tifuna tikulandireninso nthawi ino mmene tikufuna tigawane uthenga wa Mulungu. Phunziro lathu mutu wake tikufotokoza kuti kulungamisidwa ndi chikhulupiriro. Tikuwerenga mu Aroma chapter 1 verse 17, kunena kuti oyera mtima akuyenera kukhala achikhulupiriro. Malingana ndi nkhani ya chikhulupiriro, tifuna tinene kuti aliyense amene akukhulupirira nakhaladi wokhulupirira adzalandira mphamvu yakukhala ana a Mulungu. Chotero Paulo mmene amalemba kalata iyi kwa Aroma, adalemba mu zaka za 57 AD, mmene amafotokoza za uthenga wabwino wa Khristu Yesu momveka bwino. Malingana ndi Aroma, chikhalidwe cha Aroma zifuna zitanthauze kuti munthu kuti alungamisidwe kapena munthu kuti apulumuke zimadalira kuti munthuyo agwire ntchito zabwino zachifundo. Komano Mose akubwera kuwauza anthu kuti si ntchitozo aa, komano chikhulupiriro chathu komanso grace kapena kuti chisomo ndi chimene chingatipulumutse. Chotero mu Aroma chapter 1 verse 17, vesi ili langokamba nusu pang'ono za chikhulupiriro chimene tidayenera anthufe kukhulupirira kuti tipulumuke. Tikuyenera kutsatira zonse zimene Mulungu wakumwamba amafuna, komano tisogoze chikhulupiriro. Chotero mawu akuti righteous kapena kuti chiyero mu Greek ndi dikaios, dikaios righteous, zimene zikutanthauza kuti munthu amene ali woyera ndi amene akuyenera kukhala okhulupirika, ndi amene akuyenera kukhala omvera, ndi amene akuyenera kukhala okhulupiriridwa. Munthu ameneyoyo, chifukwa cha chikhulupiriro chake, akuyenera kunena kuti chikhulupirirocho chikhale chopitirira, osati chodukiza, kuti mmene ndakhulupirika lero, mawa kukhala osakhulupirika, ndiye ndipulumuka chifukwa choti dzulo ndinali wokhulupirika. Ayi, kukhulupirika uku kukhale kwamuyaya, kukhale kwa nthawi zonse pamene tili ndi moyo pa dziko lino lapansi. Chotero Mulungu wakumwamba akamakamba za anthu amene ali okhulupirika kapena chiyero, akukamba za imputed kapena kuti imparted, zimene ife okhulupirira timakhulupirira kuti justification ndi sanctification. Chotero munthu amene ali okhulupirira anayenera achitidwe justification komanso sanctification. Zikatero ndiye kuti munthu ameneyo ali pa ubale wabwino ndi Mulungu wakumwamba. Chotero lero mmene takambirana za phunziro ili, tidayenera tikhulupirire komanso tikakamire mu chikhulupiriro chimenechi kwa Mulungu wakumwamba ameneyi. Chotero Mulungu wakumwamba atithandizira kuti nthawi imene tikuoneka kuti tikufoka, sitikukhulupirikanso, mwa Mzimu Woyera ndi mphamvu yake atithandizire kuti tikhulupirike. Chotero Mulungu wakumwamba akuyitanira tonse amene mutionera, tonse amene mutimvera, kutero kuti Mulungu wakumwamba amafuna chikhulupiriro. Tiyeni timpase Yehova Mulungu wakumwamba chikhulupiriro chathu. Tikatero tikhala ana ake, tikhala omusatira ake. Zikatero chikhulupiriro kapena chipulumutso sichingavute kubwera mkati mwathu. Mulungu wakumwamba atithandize kutikulitsa chikhulupiriro chimenechi, kusintha miyoyo yathu. Chikhulupiriro chikakula mkati mwathu chimasintha moyo wathu. Chotero kulikonse kumene tili, abwenzi okondedwa, tidayenera tivomere Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa miyoyo yathu kuti chiyero chimenecho chikhazikike mkati mwathu. Tiyeni tiwerame kuti tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, tikuthokoza nthawi ino chifukwa cha mawu amene mwatilankhula. Tifuna tikupempheni kuti mutiveke ndi chiyero chanu, kuti kulikonse kumene tikuyenda anthu aonenu Yesu mwa ife. Ndiye pemphero lathu mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, amen.